Yes. Yeah. Oh. Opimpim me, obubu me, okasa me ho, osima so. Opimpim me, obubu me, okasa me ho, osisima so. Tak. Edi ene kosu ayi uhuri. Ye wani su ye uhurade. Ye wana intimi nante. Obrefo piansa untimi nye adwuma. Hwek, mame kada koreda betro. Wayira wo kwai, wafum kwai. Babi ya wone nano. Wobeko atru na nsoro. Kwantia ye musu. Hwek. Ma wani nsoni ya uwobia. Obi ni eni naso wanante. Wonya nebuafuo. Obi ni nsa. Ono ompam naso da udidida. Obi ni nai. Ontimi nante. Daba biya udidida. Ne nyina yotweda po Nyankopon na obi yubuafuo ama anye wakoden. Ebode untimi fanye ne awpe. Obaranye tokakon na nka yakon. Enka ko bisa ma taxing. Se ba ne se na ma de bebo fom. Se wo yira wo kwanya eya amane. Hwek pepre huntino. Ama waso ayeshi. Ni ekura wo ya depo. Nanso adiberebo ne wuntimi nkuramu. Daba biya jawa twentwen waso ayeshi shishi. Oje ohu anje. Nanso unyesu ni yedi wasi jaso. Obarafo mayekom. Meni ne edamanim. Ni amenene nane yekesie. Ono dobo ni wiase. Ono nkuwa ne kambe huwa abere nyina mu. Mahi asem. Eni mahi ntasem. Edena ni madeja. Seni ayewo mabofara noa. Meni sese ne tibi robe fragmentuma. Honhomo ntuma. Sonko. Ha. Meka aye. Wanti asiye. Udi Amerika tuwe ne mpepere ho. Mahuli seboje ya prango. Nanso unibuafu bia. Obara AFS. Tobo yuna mako. Uhu amara. Tobo netwemu. Popepere uhua. Ubetumu. Aya nuoma wudi wanibi hunono. Ni ayebe kama natowasu no. Wakotu wajinjin ni muna. Wawishi ni ya edi haobe mau. Anye shre nyina na shre. Anye sika nyina na nipa dibio. Okwa ni datia. Okwa ni niye. Kwa ntenten eyo barene wo hao. Na ansu nyabote na se ucha. Asungiye beba ufibi enye namu. Nokore. Cha. Obi ya mpesa obetuna nzungu so. Na ansu huwa didiye. Dabia yikakwa nkope dunyane. Konkunti abetie. Mutu rice mild. Mekana se wanti ya mame fresh. Jack. Eyabo fre. Enfakom enko siwa putu. Udi de me na se wokai otina. Wadi asumbiye wone ni ya okai. Ne da tinya barabo prefuoba. Yedi sum